Sex voru fluttir á slysadeild eftir alvarlega líkamsárás í Borgarholtsskóla í kvöld. Árásarmennirnir voru vopnaðir hnífum og hafnaboltakylfu. Skólameistari segir að starfsfólk og nemendur séu í áfalli. Ákæra á hendur Donald Trump Bandaríkjaforseta verður líklega samþykkt í fulltrúadeild Bandaríkjaþings í kvöld. Ólíklegt er hins vegar að dæmt verði í málinu áður en að nýr forseti tekur við. Heilbrigðisráðherra hefur, eftir mikla gagnrýni, ákveðið að fresta þeirri ákvörðun að hefja skimun fyrir brjóstakrabbameini fyrst við 50 ára aldur. Bóluefni Moderna er aðeins meðfaralegra en efnið frá Pfizer. 500 framlínustarfsmenn fengu fyrir sprautuna í dag. Mikill léttir, segir starfsmaður farsóttarhús. Hópaæfingar í líkamsræktarstöðum voru leyfðar í dag eftir nokkurra mánaða hlé. Nú má einnig opna skíðasvæði landsins eftir að rýmri takmarkanir tóku gildi. Gott kvöld. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu rannsakar nú alvarlega líkamsárás sem átti sér stað í Borgarholtsskóla í dag. Árásarmennirnir voru vopnaðir hnífum og hafnaboltakylfu. Sérsveit ríkislögreglustjóra var kölluð út og gangar skólans voru rýmdir. Átökin hófust rétt fyrir klukkan eitt og voru starfsmenn skólans að reyna að stilla til friðar þegar einn árásarmannanna dró upp hníf. Það var eitthvað slagur inn á klósetti og það var komin við blóðið andlitið og eitthvað. Síðan mætti einhverju gæja með hafnaboltakylfu eða hníf og skiptilykil og byrjaði bara að ráðast á gæjan og byrjaði að ýta öllum og síðan held ég að það var stungið eitthvað held ég. Alla var eitt sem lenti illa í þessu og já, og síðan hlupur í burtu. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu var kölluð út ásamt sérsveit ríkislögreglustjóra og var mikill viðbúnaður í og við skólan. Það var bara í samstarfi við lögregluna, farið í aðgerðir, nemendur komið í skjól, komið inn í kennslustofur með kennara, gangandi rýmdir, skóli rýmdur því að það var ekki vita hvort einhver í annarlegu ástandi gengi laus hér á svæðinu við í skólanum. Og þannig að það var farið alveg eftir verkaseglum í þeim efnum og bara öllum komið í skjól þangað til að hafa öruggt að senda nemendur heim í nokkurn veginn í hollum. Ársæll segir að árásarmennirnir sem voru að minnsta kosti tveir eða þrír séu ekki nemendur við skólan, sex særðust í átökunum og voru allir fluttir á slysadeild. Þeir eru ekki með lífshættulega áverka. Ekki er vitað hvað árásarmönnunum gekk til, málið nú til rannsóknar hjá lögreglu sem vest allra frétta. Ársæll segir að bæði nemendum og starfsfólki sé brugðið eftir atburði dagsins. Við erum bara í áfalli, það er sagt. Þetta er ekki eitthvað sem við þekkjum hér úr íslensku skólu. Við höfum heyrt að svona frá útlöndum. Við skólameistari höfum rætt þetta reyndar og menntamálaráðuneytið. Og viðbragðsaðilar til fjöld ára ef að svona kemur Íslandi, hvað gerum við, hvernig getum við komið í veg fyrir svona og svo sem verið að undirbúa eitthvað svona gæti gerst. En þetta er alltaf áfalli, þetta er allt í nú bara öllum óvörum, brestur á sko. Já, það er eðlilega mörgum brugðið eftir atburði dagsins og hjá mér er formaður nemendafélags Borgarholtsskóla. Það er skóladagur á morgun, þetta verður rætt þá? Já, við nemendafélaginu ætlum að vinna með aðstofa skólastjórunum, þar sem við munum hafa sálfræðinga á morgun til að geta rætt við nemendur og þetta verður rætt í stofum líka. Þannig að nemendur fá áfalla hjálp? Já, það er verið að ræða við nemendur og það verður sent meila á alla. En þú hefur náttúrulega talað við marga nemendur í dag. Er mörgum brugðið? Já, ég er búin að heyra frá mjög mörgum og það kemur mér sjálfum á óvart að svona myndi gerast í skólanum okkar. Það eru svona margir duglegir nemendur hjá okkur og bara aldrei búist við þessu. Þekkir þú einhvern sem varð fyrir þessari árás í dag? Já, ég þekki einn aðalaðana sem að lenti fyrir þessu, sem er bara mjög slæmt og óska öllu besta til hans. Þú segir að það verði boðið upp á áfallahjálp á morgun með aðstoð sálfræðinga. Þú gerir áfyrir því að nemendur taki vel í það? Já, vonandi. Ég held að það sé besta ákvörðun núna í bili að hafa sálfræðinga til að geta hjálpað svo að fólk geti fengið aðstoð og hvernig að melta þetta. Og bregðast strax við þessu. Takk kærlega fyrir þetta og við látum þessu lokið.
Já, takk fyrir það Höskuldur Kári og Gunnar Stefán og við ætlum til útlanda. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings greiðir atkvæði í kvöldum hvort Donald Trump verður ákærður til embættismissis. Allar líkur eru á að tillagan verði samþykkt. Rannsóknin á árásinni á þingið í síðustu viku er eins og umfangsmesta í bandarískri sögu. Í gærkvöld samþykkti fulltrúadeildin að skora á Mike Pence varaforseta að beita 25. viðauka bandarísku stjórnarskrárinnar til að víkja Donald Trump úr embætti forseta fyrir þáttans í árásinni á þinghúsið. Þá lá þegar fyrir að Pence myndi ekki verða við þessari áskorun, en hann hafði sagt í bréfi til Nancy Pelosi forseta fulltrúadeildarinnar að hann teldi það ekki rétt fyrir bandarísku þjóðina og ekki heldur í anda stjórnarskrárinnar. Af þeim sökum hófust umræður í fulltrúadeildinni skömmu eftir hádegið að íslenskum tíma að ákæra Trump. Vopnaðir þjóðvaraliðsmenn gættu þess að engin ógnaði öryggi þingsins og þingmanna og voru auk þess umkringdir rammgerðum girðingum. Fimm þingmenn republikana ætla að styðja að Trump verði ákærður. These were not protesters, these were not patriots, these were traitors. These were domestic terrorists, Mr. Speaker. And they were acting under the orders of Donald Trump. It will continue to generate the bitterness so many of us have opposed. Why put us through that when we can't actually resolve this before the end of the president's term? Á sama tíma stefnir í að rannsóknin á árásinni verði eins og umfangsmesta í bandarískri sögu. The Capitol grounds outside and inside are essentially a crime scene. And a scale in which we have literally thousands of potential witnesses and a scenario in which we are going to have, I believe, hundreds of criminal cases. Hallgrímur, ef að svo fer sem horfir að til að hann verði samþykkt, hvað tekur þá við? Já, ef ferlið verður hefðbundið eins og þegar Trump var ákærður í fyrra, þá kemur öldungadeildin saman til að rétta yfir Trump. En öldungadeildin hins vegar í leyfi til 19. janúar, sem sagt dagsins áður en Joe Biden verður settur í embætti. Og CNN hafði eftir heimildum nú rétt fyrir fréttir, sem þarf að segja innan úr republikanafloknum, að öldungadeildin ekki kölluð saman fyrr. Þannig að með þessum nýjustu tíðindum þá má eiginlega heita ljóst að Trump verður í embætti forseta þanga til Joe Biden tekur við 20. janúar. En það hafa margir þegar gripið til mikilla aðgerða. Já, New York borg lýsti því yfir í dag að samningum rekstur á tveimur á golfklúbbi og tveimur skautasvellum í eigu Trumps verði rift. Google hefur ákveðið að hætta tímabundið að birta pólitískar auglýsingar af ótta við uppþot og svo hefur Airbnb afbókað allar gistingar í Washington fyrir innsetningadaginn eftir viku. Þannig að það greinilegt að það eru ansi margir á nálum yfir ástandinu í Bandaríkjunum. Takk fyrir þetta Hallgrímur og aftur hingað heim. Heilbrigðisráðherra hefur ákveðið að fresta þeirri ákvörðun að hefja skimun fyrir brjóstakrabbameini fyrst við 50 ára aldur, 10 árum síðar en nú að gert. Kona sem var fertug þegar hún greindist með krabbamein segi skimunin að hafa bjargað lífi sínu. Breytingunum frestað ótiltekinn tíma þar sem ráðuneyti telur að kynna þurfi þar betur. Hins vegar stendur óbreytt svo ákvörðun að hækka efri mörk aldursvið meðan ár 69 árum í 74 ár. Breytt fyrirkomulega hefur verið harðlega gagnrýnt og hafum 33.000 manns skorað á ráðherra að tryggja að konur verði áfram boðaðar í skimu þegar þær vera 40 ára. Ég veit það að ungar konur eru að greinast fertugar í skimun og jafnvel með krabbamein sem erfitt að hérna, finna sjálfur. Þetta eru konur sem að jafnvel hérna, geta dáið. Heilbrigðisráðherra segist hvorki hafa forsendur nýja ástæður til að dragi efa mat sérfræðinga skimunaráðs sem telja að skaðsemi hafi verið meira neitt sem í skimu þessa aldurshóps og nefna í því samhengi ofgreiningar, ofmeðhundlun og að skimanir geti veitt falskt öryggi. Ég verð að segja alveg ósammála því og ef maður finnur hnút í brjóstin á sér og ég tala nú frá reynslu að þá lætum að skoða það. Það bara þannig. Anna Lára Magnúsdóttir greindist með brjóstakrabbameini sinni fyrstu skimun árið 2012, þá 40 ára. Ég fór algjörlega grunnlaus í þessa myndatöku. Það hafði ekki fundið neitt sjálf og hérna var sem sagt greind þar. Nútur fannst í vinstra brjósti og þurfti hún í kjölfarið að fara í brjóstnám. Þá kom í ljós að það voru tveir aðrir hnútar í brjóstinu. Sest þrír hnútar á fjórði að myndast og hérna ég var komin með líka mein í einn eitil undir holhönd. Sem sagt þetta var ekki staðbundið, þetta voru fjórir hnútar og komið út í holhönd og sem sagt hefði þá bara farið út í blóðrásina og haldið áfram að dreifa sér. Við tók lyfja meðferð í 6 mánuði og síðan töflu meðferð í 5 ár. Hún segir að meðferðin hafi verið átakanleg. Nú þetta ferli allt saman búið, vonandi eilífu en maður veit aldrei.
En eins og ég segi, þessi myndataka var, hún skipti öllu, sko. Hún, já, þú þakkar henni bara lífið? Hún bjargaði lífið mínu. Þegar ég hefði, þetta fannst ekki, ég fann ekki neitt. Ég hefði ekkert farið þá fyrir en eftir 10 ár eða þá ef ég hefði verið komin með meinvörp einhverstaðar í önnu líffari. Þannig að ég var mjög slegin þegar ég frétti það að þetta seinka sem 10 ár. Sóttkví hefur verið aflétt af hjartadeild Landspítala eftir að skimun á starfsmönnum deildarinnar sýndi að enginn hafði smitast. Talið er að smitsjúkling sem greindist í gær sé gamalt. 200 starfsmenn voru skimaðir og reyndist enginn þeirra smitaður. Né heldur neitt þeirra 32 sjúklinga sem lágu á deildinni. Talið er að smitið sé gamalt og ekki er grunur að smit hafi borist í aðra sem umgengust sjúklingin. Nei, við eigum enga von á því að og bara eiginlega samkvæmt skilgreiningu þá er maðurinn ekki smitandi og hefur ekki getað smitað þessum tíma. En síðan þarf að kanna það náttúrulega nánar reyna að fara aftur á baki tíman og reyna að skýra þótt hvenær við komum til smitaðist og hvort að það hefur haft einhverja afleiðingar í för með sér. Öllum innlögnum, valkvæðum aðgerðum og göngudeildar heimsóknum var frestað á hjartadeildinni eftir að sjúklingurinn greindist í gær. Már segir viðbrögð spítalans hafa verið eðlileg. Þetta er það sem við erum að gera og ég held að í þessari bylgju þá höfum við gert þetta held í 7-8 skipti að það kemur upp einhver einstaklingur sem jákvæður og þá þarf að fara í gang svona víðtækt svar. Okkur í fersku minni þar sem gerðist á Landakoti með hópssýkingunum það, hún byrjaði nákvæmlega eins og þetta. Þannig að þetta er bara í rauninni það sem að þarf að gera til þess að í rauninni að bregðast sem hraðast við og tempra þá útbreiðslu ef hún til staðar. 6 greindust með koronaveiru smit innanlands í gær, 3 þeirra sem greindust voru í sóttkví. Nú eru staðfest smit í öllum landshlutum. 26 smit greindust hjá fólki sem kom nýlega til landsins, 6 smit greindust við fyrir sýnatöku og 4 í seinni. Beðið er mótefnamælingar í 14 tilvikum, tæp 3% sýna sem tekin voru við landamærin í gær voru jákvæð. Og Þórólfur Guðnarsson, sóttvarnalæknir, verður gestur Kastljós í kvöld, meðal annars verður rætt við hann fjölda landamærasmita og þær ráðstafanir sem hann hefur vilja grípa til. Bóluefnið frá Moderna er aðeins einfaldar en notkun en bóluefnið Pfizer, segir framkvæmdastjóri hjúkrunar á heilsugæslunni. 500 framlínustarfsmenn fengu í dag fyrir skammtinn á bóluefnið Moderna. Allir 20 starfsmenn farsóttarhússins við Rauðarárstíg fengu bólusetningu í dag og lögreglan og slökkviliðið ákváðu hvaða starfsmenn þeirra skildu verið í forgangi. Bólusetningin hófst klukkan 1 og fór fram í gamla orkuhúsinu við Suðurlandsbraut. En áður en framlínu starfsfólkið streymdi í hús voru starfsmenn heilsugæslunar búnir að vinna heilmikla undirbúningsvinnu. Taka á móti bóluefninu verðmæta, afþýða það, velta því varlega í höndum sér og draga það í sprauturnar. Nákvæmlega rétt magn. Þetta er 5,5 núna. Nú fer aðeins lengra. Nú ertu komin í 5,4. Bóluefni Moderna er keimlíkt efninu frá Pfizer en 10 skammtar í hverju glasi í stað 5 og svo þarf ekki að blanda það með saltvatni eins og bóluefni Pfizer. Þetta er svona aðeins einfaldara. Það þarf bara að draga þetta upp. Framkvæmdin sjálf var þaulskipulögð, búið að raða upp stólum allt hús eftir bólusetninguna þarf fólk að sitja kyrrt í kortir ef skekinna eða fái ofnæmisviðbrögð og það þarf því töluvert pláss þegar mikill fjöldi er bólusettur í einu. Það sem er alveg fyrirfram ákveði hvað fara margir í hvert rými og búið að raða upp svona stólum í hvert rými og svo þegar búið að fylla hvert rými þá er því loka og þá hefst bólusetning og svo koll að kolli. Þannig er að reyna að ná sem mestu flæðinu í gegnum húsið á sem skemmstum tíma. Það tók 3 klukkustundir að bólusetja þessa 500 framlínu starfsmenn og það má segja að það hafi verið kapp í hjúkrunarfræðingunum sem komu að bólusetningunni að gera þetta sem best og hraðast, enda þarf allt að ganga smurt ef og þegar stærri skammtar koma og enn fleiri þurfa bólusetningu í einu. Þetta var bara sársaukalaust. Gleðilegt. Finnst þér þú hafa verið mjög útsettur fyrir smiti? Já, við höfum alltaf verið með þetta bak við eyrað alveg frá því að fyrsta bylgjan skall á. Við getum náttúrulega alltaf borið smitið út fyrir húsið þannig að við verðum bara með alveg sama verklag á áður en þetta er samt ótrúlega frábært að þetta sem ég get léttir fyrir mig að ég get ekki fengið sjálf verið veik og kannski sýkt fjölskyldina mína sem ég hef alveg verið svolítið svona
að hafa áhyggjur á sem ég byrja að vinna í farsótt af því að maður náttúrulega mjög miklu sambandi við COVID inn í farsótt. Og bólusetningin var ekkert mál. Sem að er frekar magnað með að það líður stundum með mig í bólusetningum. Þeir 700 skammtar sem eru eftir af fyrstu sendingu bóluefnis Moderna verða gefnir framlínu starfsmönnum á Landspítala. Þeir fá bólusetningu á morgun og hinn. Þetta eru fyrst og fremst starfsmenn öldrunardeilda spítalans. Ráðgert er að næsti skammtur frá Moderna komi til landsins eftir tvær vikur. Héraðsdómur Reykjanes hefur dæmt karlmann í 14 ára fangelsi fyrir að verða eiginkonu sinni að bana á heimili þeirra í mars í fyrra. Maðurinn satt í gæsluvarðhaldi frá því að hann var handtekinn í apríl og þar til landsréttur felldi varðhaldið og gildi í október, meðal annars þar sem dómskvaddir matsmenn töldu að konan gæti hafa látist af öðrum völdum en köfnun við hálstak mannsins. Maðurinn var í dag úrskurðaður í 5 mánaða gæsluvarðhald. Kona sem alríkisdómstóli í Bandaríkjunum hafði dæmt til dauða var tekin af lífi í nótt. Hún er fyrst kvenna í tæp 70 ár sem hlýtur þessi örlög. Lisa Montgomery myrti konu sem var komin 8 mánuði á leið árið 2004 og fjarlægði barnið úr móðurkviði. Barnið lifði af. Hún sagðist hafa gert þetta vegna þess að hún gat ekki eignast barn sjálf. Reynt var að fá dauðadómnum hnekkt á grundvelli þess að konan væri andlega veit í kjölfar misnotkunar. Hæstiréttur féllst ekki á það. Montgomery er fyrsta konan sem bandarísk stjórnvöld taka af lífi að undangengum dómi í tæp 70 ár. I've been doing this work for 30 years. I've never had a client with an execution date just 12 years past conviction. That's really in the world of death penalty litigation, that's like a rocket docket. Montgomery er 11. fanginn sem er líflátinn á grundvelli dóms alríkisdómstóls síðan í júlí. Þá hafði slík aftaka ekki farið fram í 16 ár. Joe Biden verðandi Bandaríkjaforseti hefur lýst yfir að hann vilji afnema þessar dauðarefsingar. Margvíslegar breytingar á samkomutakmörkunum tóku gildi í dag. Fólk streymdi í líkamsrækt af ýmsu tagi eftir margra mánaða bið og formið er misgott. Nú mega 20 manns koma saman að hámarki í stað 10 manns áður. Íþróttaæfingar, bæði barna og fullorðina, eru leyfðar án snertingar. Ekki mega fleiri en 50 manns vera í sama rými. Þá mega íþróttakeppnir fara fram en án áhorfenda. 100 mega vera við útfarir og 20 manns við erfidrykkju. Sviðslistir, bíósýningar og menningarviðburðir eru leyfðir. 50 manns mega vera á sviði á æfingum og á sýningum. Sitjandi gestir í sal mega vera alltaf 100 fullorðnir og 100 börn fætt 2005 og síðar. Gestir skulu sitja í skráðum sætum og áfram skal við hafa 2 metra reglu og grímuskyldu. Og svo er það ræktin. Líkamsræktarstöðvar hafa verið lokaðar frá því í byrjun október, en nú er það opnar á ný með ströngum sóttvarnarreglum þó. Svo nú gildir engin afsökun lengur. Þannig þetta mjög kæri komið. Já. Hvernig formið? Heyrðu, skulum segja að það frekar lélegt. Út af mikilli pásu. Þetta til banna. Og vonandi, já. Mér bara leið eins og ég væri að fara á djammið. Þetta skiptir bara öllu máli fyrir mig. Þetta er hérna rosalega fastur partur í minni rútínu. Er í vinnunni, kem í hádeginu, hressum við og kem svo rosalega fast tilbaka. Þetta er bara alveg nauðsynlegt. Það er ekkert sérlega gott veðri í dag, þannig að það er örugglega kærkomið að komast inn eða ekki? Það er mjög gott að fá að komast inn. Það er sumt orðið dálítið þreytt svona heima og þessi rok göngutúrar er líka orðið svolítið þreyttir. Þannig að þetta er mjög góð tilbreyting. Ég held að maður hafi kannski byrjað að meta aðeins bara útiveran og svolítið í staðinn sem er náttúrulega líka bara mjög jákvætt. Og þessar knattspyrnukempur máttu loks koma saman í dag og leika listir sínar. Er ekki kærkomið að komast í bolta? Jó, alveg algjör útrá fyrir skap og tæmir huga með einbæntar að törunni og hleypur eins og anskotinn um allan völl nema ég í þessu. Hvernig kemur hópurinn undan vetri? Hann bætt á sig svolítið sko, náttúrulega hangi kjötið, það er feitt og gott. Það hefur góð áhrif. Menn með svolítið farangur? Mikinn farangur, sko. Það er fínt á æfingarna. Sko. Svo léttustu þegar fyrir að voru og þá voru alveg eins og kálfar. Hvernig er formið? Þetta er alltaf að koma. Alltaf að koma, það er nóg inni. Við höfum að fara bara alveg með okkur ekki á þessu. Þetta er ekki smá tildrif? Þetta eru taktar. Þetta er bara í búið við í dag. Og skíðasvæðin voru opnuð fyrir almenning í dag og margir voru þetta dauðfegnir að koma slokkast á skíði. Við erum hér í Hlíðarfjalli og hér stendur til að opna á föstudaginn. Brynir Helgi Ásgeirsson, forstöðumaður hér hjá okkur. Það hefur reynst, já, kannski frekar flókið að undirbúa opnum við þessar aðstæður og kannski að mörg að þykja. Já, það er náttúrulega, við þurfum að huga fjölda takmörkunum og hópamyndunum, passa það.
Hvað verður erfiðast að fylgja eftir? Ég held að sé bara svona þessi að stýra kannski fjöldanum. Mm. Ég held að það verði kannski erfiðast til að byrja með og við ætlum svona að sjá hvað við getum gert. Við ætlum að reyna kannski að vera með starfsfólk hérna á veginum uppbyttir og ef svæðið er orðið fullt að byrja fólk að snúa frá og kannski koma aftur síðar daginn. Mm. Líka kannski bara að byrja fólk sem er að koma að skýða að vera kannski í 2-3 tíma í staðið fyrir allan daginn, þannig að þeir koma að stað. Mm. Svoleiðis. Hafið þurft að bæta við fólki út af þessu? Já, við erum að reyna kannski að yfirmanna heldur en hitt, þannig að við náum að láta fólki bara líða, þannig að svæðið sé í rauninni gott skipulag og fólki líði bara örugt, þannig að sóttvarnir og þessi tveggja metra regla og allt sé bara sem er rétt. Takk fyrir þetta kærlega, Brynjar, það voru 5 skíðasvæði opnuð í dag eftir sem við komumst næst og þar á meðal skíðasvæði á Dalvík og við fórum og ræddum við skíðafólk þar í dag. Þetta er bara æðislegt sko. Og þú ert búin að fara nokkra ferðir og bara gott að hreyfa sig eftir? Það er bara yndislegt, þetta er bara toppurinn á tilverinu sko. Hvernig er að vera konar skíðin aftur? Það er bara dásamlegt. Ég var bara ósátt við að Hlíðarfjall myndi ekki opna í dag, þannig að þess vegna kom ég hingað bara. Þú ert að skíða með grímuna, það er ekkert vont? Nei, ég held að ég muni bara alltaf skíða með grímu. Ég veit ekki hverju, ég hef ekki gert þetta bara alltaf. Þetta er miklu þægilega. Á öllum skíðasvæðum eru talsverðar takmarkanir og í sumum tilfellum er aðeins hluti af lyftunum í gangi. Það er grímuskylda í skíðaskálum og grímuskylda og 2 metra regla í biðröðum við lyftur og í kortasölu. Í stólalyftum þarf að tryggja að einn geti verið í hverjum stól nema þegar er að ræða fjölskyldur eða hópa. Þessi opnun kom til með skömmum fyrirvara og enni verið að móta reglur bæði framkvæmd og fjölda í brekkunum. Ein mesta áskorunin verður að takmarka aðsóknina við þann fjölda sem skíðasvæðin ráða við með góðu móti. Og við hreinlega bara óskum eftir því að fólk skíði sinni heima byggð. Norðurland er tiltölulega smitfrítt svæði eins og Austurland og fyrir vestan og við viljum gerna fá að halda því þannig. Hefur þurft að minna fólk á reglurnar, er fólk að passa sig? Já, fólk er mjög mikið að passa sig. Auðvitað eru einhverjir sem að kannski gleyma grímu eða eitthvað svoleiðis. Þá bara byggjum við það svona góðlátlega að muna eftir því. Og þetta kannski tekur 2-3 daga að svona komast upp í smá rytma. Veður skýl ganga yfir landið með suðaustan strekkingi og rigningu einkum á suðausturlandi og Austfjörðum. Það lægir hins vegar og styttir víða upp suðvestan og vestanlands í kvöld. Sunnan strekkingur eða kaldi á morgun með skúrum eða slyddujeljum með norðan og austanlands léttir víða til. Heldur svalar á morgun. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer ítarlega yfir spána að loknum íþróttafréttum yfir Bjarkar Benediktsdóttur. HM í handbolta var sett við glæsilega athöfn í Kairó í Egyptalandi í dag. Í fyrsta leik mættu gestgjafarnir Chile. Og íslenska liði leikur sinn fyrsta leik á mótinu á morgun gegn Portugal. Það er þriðja viðureign liðana á 8 dögum. Svo að ég held að séum bara fyrir stríð. Og keppni í íþróttum hér á landi má nú fara aftur á stað. Dóminósdeild kvenna ríður á vaðið. Helstu fréttir kvöldsins, 6 voru fluttir á slysadeild eftir alvarlega líkamsárás í Borgarholtsskóla í dag. Árásarmennirnir voru vopnaðir hnífum og hafnaboltakylfu. Skólameistari segir að starfsfólk og nemendur séu í áfalli. Ákæra á hendur Donald Trump Bandaríkjaforseta verður líklega samþykkt í fulltrúadeild Bandaríkjaþings í kvöld. Ólíklegt er hins vegar að dæmt verði í málinu áður en að nýr forseti tekur við. Heilbrigðisráðherra hefur, eftir mikla gagnrýni, ákveðið að fresta þeirri ákvörðun að hefja skimun fyrir brjóstakrabbameini fyrst við 50 ára aldur. Bóluefni Moderna er aðeins meðfærilegra en efni frá Pfizer, 500 framlínu starfsmenn fengu fyrir sprautuna í dag. Mikill léttir, segir starfsmaður farsóttarhús. Næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir alltaf á ru.is. Þessum fréttatíma er lokið og verðið sæl.